A hming a ropui char char ta de. Chuongchun, Thlarau Thienghlimin nau ei ni ti a mi hriettirna khan maksan ding ei hmu a, Thlaraua ei chan ding hi dam sung ni khawmin ei hmu nghal a. Chu chu ringna le naw chun chu chu chang dan a um naw. Chuleiin Abraham khawmin hi Pathienin pek ei ti hmai po po hi, khawlai hmun am ka hmuna ding ti a hre naw le ringna ka fe suok a nih. Chuleiin unau dittakhai, hmingṭhatna, hlawtlingna, lawmna, hlimna, ringumna, intingna tina keima ei lo hril ding pei hai hi. Malsawmna ei ti taksa le thlarau khawm hi. Aw, mi min pakna hmuna ei dawng naw el thei. Ṭawngsie le, hrilsie le, hneng le, tlaksamna kara dawng khawm. Dawng chang khawm a um tak leiin ringna a poimaw. Chuleiin ringna a fe suok a poimaw. A hmel inlang ta lo Abrahamin a hnawt hi. Puitu ni, malsawmna, nang malsawm ta ni rawh ti hi. A hung famkim theina dinga Abraham tuor po po ka en rawh. A mal fanin chu sui ta u. Eini chu a bo ringtu ei na. Eini ta ding khawmin malsawm ei hawt dawk thei naw a ni chu. Mi ta dinga malsawmna lem chu aw ei pei ang tawi le. Ei hlim tawi le. Ei lungawina khawm hi a tawi. Ei lungsen khawm a tawi. Ei zuk tlang thu ran zo pei. Abrahamin Pathienin ti malsawmna konhre dinga an vakvai pui kum 20 le ti. Chu sung po po chun Pathienin a ti. A la hlungkim zo le, i thlahaia, i thla, aw, nangma, hnam tin la thawk ding a nih ti. Ama zara Isu Krista hi van lal reng ropuina lungtu ka hmu ta ei ta ei lawm an ti. Abraham thlan hi, Abraham zarin Isu Krista ei suolhai ngaidam ding. Chu, ei nang le kei hi, tiemna thuthlunga ding chun, Jentail ei na, Juda mi ei ni naw a, Abraham malsawmna chu ei chunga an nghat naw, ei dawng ding a ni naw. Amiruokchu, Jentail ni inla khawm, Abraham malsawmna chu Krista ringnain, Jentail kohranhai ei chang ta a. Chu chu ei dawng malsawmna chu iem a na? Thlaraua a chengna dinga intin, mihriem thara inthuomin ei um ei ti naw. Kha po po kha thlawna malsawmna ei dawng a ni ta ti. Mihriem thara inthuomtu Krista, ei mihriem hlui bu khan Pathien a lung a sukawi zo naw leiin, a lungawina ei ni thei leiin ama form a mi hak tir a. Mihriem thara inthuom a ni, malsawmna ni chu chu. Hming thar a mi pek. Malsawmna ei va dawng char char de aw. Krista Pathien malsawmna chu a famkimin thlarau fe thlengin ringna nei chang a. Mihriem thar Krista inthuomin ei um a, thlaraua Pathien chengna dinga buotsai ei um a nih. Ei puotieng mihriem hi en mawi naw inla khawm, khawvel lunghlu le thil ropuihai nena tu lem van lunghlu Isu Krista chengna dinga buotsai ei um. Aw, pu lungawi. Ropui lutuk. Beauty contest-a dingin sit ei um a chu, vanin a chengna dinga hin malsawmna a thlawna ei chang ei dawng a nih. Chu chu thlarau malsawmna dawngtuhaiin malsawmna an dawng peina lampui le an inhaw lampui ei inchuk nawk a. An haw lampui chu Abraham dinhmuna inthawkin hang en ro le. Abraham lampui haw kha inchuk ro a um naw nih. Kan titina, kan beiruna lem chun ka hril a, ka hril ur nawk ta naw a, kum 20 chuong sek el. Haran a suoksana inthawk khan kum 20 chuong an vakvai zo hnungin Isak a pieng a. Isak nau pieng ding kan beisei mur mur khawm lo ni sien la, kum 20 chuong sek el an invai a ni chu. Nau bawkin an lo hmu a nih. Chi ropui tak a siem ka ti che ti dawng ding kha. Chuong a ni chun, Harana inthoka ram a lan entir ding tieng chu khaw te am a ni ti Pathienin a hril hriet nghal naw leiin, Pathienin chuong chun a mi biek a, ram ka lan entir ding che tieng chun fe la maw, i fe ni khawm chun chi ropui taka ka siem ding che a na, i hming khawm ka suk ropui ding a na, mal khawm sawm ka ti che a, nang malsawmna ni mi ti, ṭawngsie inphurhai che khawm keiin ṭawngsie inphur pek ka ti che a. Mal lo sawmtu che hai chu i khuolzin lampuia mal lo sawmtu che hai chu keiin mal ka sawm ding a nih. Pathienin, mi titu raw ka hre leiin chu raw chu ka ringa ka suok ding a nih a ti ring a um a nih. Haran mipuihai khan ngaichang zing an tih. Abram kha iem a chang, iengtin am a um, ti kha an zuk ngaiven zing ring a um a nih. Chu chu an ngaiven zing karna chun kum 10, kum 15 hung ni khawm khan nau an la nei nawh. A thaw fuk de aw, a fe a. A betu ka hriet chieng khawm ni lo, a zui ve la, khawlai ram khawm nei lo hai. Chavei mi rama an zuk um a, ti naw ni hai. An ti ding ka hre sa, eini laia khawm tlam ni hai se ta lem chu, ei deu saw ding si chu. Ei hriet pawi lut mana ti ngai ding si siam ni chu. Ei hriet naw hun lut, ei le ei tum khawm a. An hang deu saw nasa ding zie chu, an hang hmusit nasa ding zie chu, Bible-a an ziek ta nawh. Amiruokchu ngai ro ti. Chuleiin chun kha ei zui malsawmna lampui kha, thuthlung phurtu malsawmna lampui raw kha, an tumin ṭak naw khawp el a, a chal a se a, maw, a beidawng a, a lungngai a, a mangang a, mi reng reng ruol a hung lawr chang a um, pei tlak pekin a um nawk la, innghatna iengkhawm tisa thila, taksa thila, a nei tak nawna hmuna chun, an nghatna Ismael le Hagar thlalera inthla lem dinga an hnawt suok ni char khan. Thutiemna Isak tieng ding thu Pathien ta. Mihai ka pu lo, mi ta dinga malsawmna ni naw dan um le. A pei khawm khun pei rei, ei ni chu pei rei naw ti. Ei zuk dong ding pha le, ei bawk naw a. Ei dong pha le lo bawk naw a. Chu el chau chu ni naw, an tuor el kha ni naw, an chan el kha ni naw. Mihriemin a piengpui mizie inthla lemna dingin Pathienin harsatna hmangin a mi ring ti ti ka lo hre pek a. Isak a hung pieng a, hi hi chu tia a i pa lo. An ni zing laiin Moria tlanga ṭhu ila, ro kan thil dan kan dan, Pathienin a la hei ti naw ka ti. An nghatna tak Isak inhlan dinga Pathienin a la hang. A san chu kei a petu ni lovin, ka inpek Isak a hi ti tak ta lo a ti ti kha Pathien a nuom naw leiin kei nekin a naupa Isak a hmang ei ti kha Pathien a lau ei. Rom thil dan ba la Moria tlanga ṭhu. Unau dit tak el, vawizanin Pathien ei hmangai ding hluotu tisa thila va tam hmel de. Chuhai chu a mal te tein vawizanin hril thei naw inla khawm, nanga khan Pathien hluotu ding tisa thila va tam hmel de. Chu chu malsawmna i ni thei nawna lam, i ni tir thei naw chu chen. Zuk dap el ei tiu. Ei mizie ang var kak kak ṭhin tak hi. Var. Bengali hai khawm an mi ler deu thaw ta ti. Chu chu na. Chu tisa mizie ṭhek tlak a, sukhlum a, chingralna hmuna chu Pathien malsawmna te lo lang thei. Chu chu ni tin nun ei kal chawina hin Pathien in, Pathien Thlarau Thienghlim chenga ni lam khawm mihriem ka la ni si lei, Pathien ngaitu ka la ngaitu pei a. Mihriem lawnin ka lawn an te Thlarau Thienghlim in ni lam khawm. Khawvela la ni te famkim lo hi taksa. Thia pila kir ding. Hi taksa hi thi thei, pila kir thei hming put sung sung hi reng ngaituona, tisa ngaituona um si a nih. Amiruokchu, eini ei sim thei naw le, ei thaw thei naw le, ei buoipui thei naw, Eden suolna kha Isu Krista a lo ti chu a. Chu Eden suolna leiin mihriem lungril ngaituona, vawisuna, inngawkna dam, inngirhngona dam, duamna dam, mani hmasielna dam, mi sawiselna dam, mi insitna dam, ei ti hai khu hung ra suok a ni chu. Chuhai chu Thlarau Thienghlim neitu chun Pathienin thiem naw an chang a, Krista thina khan thiem naw an chang a. Chu chu ama thlarau veka min sukhlumtir tum hi, min sukhlumtir hi Pathien thiltum a ni leiin, Thlarau Thienghlimin ei mizie ei sukhlum theiin a mi chenchil ta lem a, ama inin a mi intin ta. Nitin ei kal chawina a, Thlarau Thienghlim thangpuina, Thlarau Thienghlim hratna hmanga chu mizie ei sukhlumna hmun pei chun malsawmna hmel thar inlang a ta. Chu chu automatic-in mi ta ding malsawmna ni pei. A thuom le par, a sum le pawl, a bu le bal pek zawnga mi, midang ta dinga malsawmna ni ei tum a ni chun chu thil intak ding a ti ei ti haiin. Aw, inrihut zawng tum thangpui thei ei ta. Mi second hand inchawk a la lawm pawl ei ni ti. Maw, mi ai chuan second hand khawm inchawk a. Ei ni pu ye, ei ni chu. Ei ni second hand chu zawr ding ni ro e, tu ma dit ding. Pate, pate ti ding a khai. Kero ma pare. Ei ni second hand chu zawr tum re. Tu man chaw ding. Mihai second hand chu en ro. Man tam deu deu la chaw. Tuta ka te kawr bun bun second hand. Nal deu ka bun. Ka kire ki pa pa le ka deu le. Hi hi ka zuk second hand nawk sawng ding chu. Tu ma dit ka deu. Chuong zuk na ding a le. Khaw naw pa te haw na le. Chu chu ei ni na na. Khawlam mi ta dingin chuong thil pek a naw, thil pek a chu malsawmna ni thei ta. Unau dittak, a poimaw chu hi mihriemna nun tlak danglam kha mi ta dinga malsawmna na, a ṭul le poimaw dungzuia Pathien le inlaichinna dungzuiin a ṭul chun kei khawm ka pek el ding. Aw, Pu Lungawi, bufai ser khat khawm hi va pek el ta ding a ni kha kha. Hi tieng hi a poimaw. Hi mihriem mizie hi a danglam hmasa le thaw chun chu, ieng angin thil ṭha thaw la khawm. I thil ṭha, i thil ṭha thaw, i thil ṭha thaw bawk a, i ṭawngbauna bawk sek pei ding. I nungchang bawk sek pei ding, pei ding. Ieng angin thaw la. Tlawm tlawm lo mihriem mizie la thaw zing a ti Pathien nau ei ti khawm. Inhmu thei lo hi hi tak hi. Chuongchun vawisuna ei subject khawm hi, thuhnuoirawl le insum theina kawnga. Ei ṭantu le ei meeting conductor, ei meeting chairman khan an hung tiem ta, chang chang kha ei tiem ta naw ding a na. Philippi bung 2 chang 3, ei chang thang pakhat kha ei ta lang ei ta. Sela le inngaihlut leia iengkhawm thaw loin, mi tinin ngaitlawm takin mani nekin midang ṭha lema ngai seng ro, ngai seng. Lalpan a thu malsawm pek raw se. Selna le ngaihlut leia iengkhawm, inngaihlut leia iengkhawm thaw loin, mi tinin inngaitlawm takin mani nekin midang ṭha lema ngai seng ro, ngai seng. Ei va thaw thei naw lawm lawm de aw. Unauhai, ei nina khu chu sim thei ei ti, amiruokchu min simtir thei ding, ni tin nun sawn min simtir thei ding, Thlarau Thienghlim keia um ta kha ta. Chu Thlarau Thienghlim ṭhangpuina khu chu ka sim thei a ni naw. Ei mi rawi sim tum dan hi a zir naw. Bu ngei ranga sim khawm a ni naw. Ngei nawa sim khawm a ni chuong naw. Ṭawngṭai ranga sim khawm a ni chuong naw. Sim naw khawm a ni chuong naw. Thlarau nangma um khu a indik takin hre chieng la. I hriet chiengna huna khawm a ṭul ṭul suk tum pei ni. Chu chu Pathien thu ni chu. A va ṭha de aw. Mihriem chu chapo, mani hmasielna sie, ṭha le fela inngai, mani nina hmu loa midangin dik nawna hmu tlat. Ei kol ding ei fe na na ei man zak ei pai a. A dung khangin mihriem ei ti a. Ei ni hre te. In hi dan ang, ei in dan ang khu kan mi khawmin an lo en ve suk che naw. Thuhnuoirawl le insum harsa ei ti em a nih. Chuleiin midang ta dinga malsawmna ei hlim thei ngai naw a. Thuhnuoirawl le insum theina tlasam ringtu nun chu nawrna ding a ho a, phengna ding a ho a, hrilchieng ding a ho a, thaw pei naw a ho a, leng nuomna bik a nei a, pawl nuom bik a nei a, ho hlimpui nuom bik a nei a. A fuk e. Chu chau chun le, mani nuna buoi loin, mi nuna buoi, mi lam dana buoi a. Mi ṭawngṭai dana dam a buoi a. Mi tlasam dana dam a buoi a. Chu a ni chu ding tin am malsawmna ni ding ni. Chuleiin chun nun hadam a nei thei ngai naw. A nun a hadam thei naw, a hmel ei en khawmin a nun a hadam naw ni ti chu ei hriet naw. Amiruokchu Pathien Thlarau Thienghlima sukdinga umhai chun an mihriem dit dan le piengpui mizie tisa ngaidan chu cross-a hemtein an hui liem a. An mizie hlui tina hmun ngei chun Thlarau mizie thar nungchang mawi em em a ni chu. Chu chu midang ta dinga malsawmna. Chuleiin chun Chanchin Ṭha Mathai ziek bung 11 chang 29-na kei va ei ngaithla. Ka ring ko lan hoi a. Thuhnuoirawl le, iem a na ka ni ti kha, lungrila inngaitlawm ka ni ti ni chu. Thuhnuoirawl le lungrila inngaitlawm ka nih. Ka ring ko lan hoi, ka phur khawm a sang a nih. Kei mi chu ro. E se ka le inngaitlawm leia iengkhawm thaw lovin, eini chu e se le inngaitlawmna ti le thaw chu mi innak tak tak a nih. Ei e se se le, ei inngaitlawm le, inngaitlawm pum zing maw. E se, mi ei e se, thil lang si lo. Ei thil thaw inlang thei ka pai chang. Ei thil zawng tak ei ni naw kha kha. Aw. Hriet thei dingin, an mi biek ni si lo, ei lung an lo sukna nawk hlak an hung chang dan khan. Mei nei kang an hung chang. Ei kan tu du lo koi la vang ei. Ei ka rik samai lan ko lo ni. Pathien ui a ta, a ta ni. Chu nek chun mitin inngaitlawm takin mani nekin midang ṭha lema ngai ro. Mani neka midang ṭha lema ngaina chun midang ta dinga malsawmna a ni chu. Chuleiin Thlarau Thienghlima sukdinga umhai chun an mihriem dit dan, piengpui mihriem hlui mizie chu cross-a an hemde a. Chu cross-a hemde a, an vui liemna hmuna chun Thlarau dan thar, hringna thar, hringna tam tak an neina dinga hung ka nih Isu Krista a ti angin. Hringna thar an nei a. Chu hringna thar dana chun midang ta dinga malsawmna ni dinga hin tharin an um. Vawisun hin Isu Krista khawm kha thi khawp rama thu zawmin, Philippi bung 2-na chang 5-a inthawk khan ei zuk tiem khan, hi lungril Krista Isua khawm um bawk kha nangnia um raw se, ama chun Pathien anga um a, Pathien ṭhuoia um chu thil tlak hlau lo a ngai. Isu Krista khan Pa Pathien kuoma ka fe pei tawk tawk le Pa kei chu. Aw, mi sawlhai ang ang taksa khawm ka zuk put ding. Aw, ngaisawmna khawm ka chunga an nghat a, cross-a ka thipui ding khawm suk pui tawk. Pa, ka fe thei naw ni, tak tak a sin la. Vawisun hin chatuon hringna ei va chang naw chi de. Amiruokchu a hak pei naw le, a ni pei naw tak ni sien la khawm, a hmangai tak leiin thuhnuoirawl takin maw, thuhnuoirawl le inngaitlawm ka ni, Isu Krista le kei tiem, kei tiem tu ni ma ni ka. Thuhnuoirawl le inngaitlawm takin mi harsatna tuor hre a, mi beidawng a hre a, mi intak a hre leiin Isu Krista chun chu lampui chu hung peng a ta, mihriem angin, mihriem bawk, mihriem ang bawk ni ding, a maw bawk in tla kan ti. Thi ṭha thi khawm ni lo sa ti a thi. Chuong chun hmangaina leia thiemna thu khawm hril lovin, Isu Krista in kha hun sung khan beramte a hmul vawtu hma a to zing angin a bau khawm a ka der naw ni ti chu ei Pathien thua ei hmu a nih. Chuleiin chun ei inchanna khana ei duthusam thilhai hmu loin beisei lo thilhai leia tisa mihai suknat, tisa mihai piengthar in ti. A thaw fuk changa piengthar deu a lawn. An thaw fuk naw pa pa le, iemani mi an tawng fuk pa pa le, iemani ro an fuk naw pa pa in mur tuna mi an tawngpui hlak hai. I sai khawr le. Maw. Harsatna siem pek a ei um chang lo ni si. Anni mi nêksawrnahai leia lungril na mawi mawi a ei um chang dam. Ei thilthaw sunghai khawm lawmpuina mi nêka ei thilthaw, ei suna ei thaw hai khawm a ṭhat ṭhat naw le naw la thaw reng a ti. Eini ruoi chu ei mak hrim hrim. Thuomhnaw ei inchawk khawm hin aw, a hre tak ni awm takin. Ka nauhai hi pui hma pui kan chawk ve a tlo le. A sik a. A constructive naw hrim hrim ei ṭawngbau chu mi siem ṭha naw hrim hrim, destructive naw a nih. Siem ei ṭawngbau chu a ṭha deu a lawm um nge. Zuk ti pui ding ka ni awm tak. Mi thil an ei inchawk a, iemani a. Khawlan. An kut them a na, chawi saw reng an ti. Aw, kul ngawi. Mang saw reng an ti, an suk chieng a reng ding. Chuong zawng khu chu ni chu. Ei van pam tu naw, ei pam tu dan e, sela in mu te ko yin. Chuonghai mi nêksawra lungril na mawi mawi a ei um chang dam, ei thilthaw sunghai khawm lawmpuina nêka sawiselna ṭawnghai ti chang dam le. Maw. Ei ngaituo le lungrila um ni ti lo. Chuong ang lungril put ding chun an mi ring tak a. A mi ti dan ding ding ka lungawi naw ni ti raw dam ei lang pet lem chun. Chu chu la dit tawk el lo va. Hmusit le e selna ṭawngbau na kei vai tim kha maw. A hang hre chang lem hin chu, thuhnuoirawl le insum chu a ban tak de. Pasal khawm, nuhmei hi, an pawi inrang ai tia, pasal khawm hi kan hmu nei chu, insum zan tak a. Amiruokchu Stephen lunga an deng lai khan khawlam a en a, chu ti a en a, van inhawng a hmu a, Pathien changtienga Isu Krista mi a hmu ta a. Ni e, a mi sawiseltu le a mi dengtuhai kha ei en ve mi hung dengna lung neka len kha ei deng nuomna ning a ta, anni le thuhmun ei ni, ei ni ding tina a nih. Chuleiin chun unauhai, anni le thuhmun reng khat ei ni nawna, inchikna chu thlarau ei nei leiin a mi deng tum ding ni lo, Pathien tieng en tak ei ta. Pathien ropuizie Stephen-in a hmu ang khan Pathien ropuizie hmu ngei ta. A mi thungrulhai, a mi thu, iem ei ti ding, a mi dotuhai zuk thungrul mawp mawpna le thungrulna ding chance, point ṭha deu deu nei inla khawm ei thungrul a. Thiemthu ei hril a, ruol le pai kara, unau kara, nupa kara, rawngbawlpui kara, palsak paltlang kara, kohran mipuihai le inhmu thiem nawna tum ding le chun lungawi taka Pathien hrietpuia mi hriet lova ei tuor kha malsawmna. Ei amen thei a. Chu chu malsawmna. Lungawi taka mihai mi hrietpui ni lova Pathien hrietpuia ka i tuor kha midang ta dingin malsawmna. Chuleiin chun kohran lai inhmu thiem nawna i ṭawngbau leiin iengzam suok ta a. Palsak le paltlang kara inhmu thiem nawna i ṭawngbau leiin iengzam suok ta a. Ngaituo rawh. Thuhnuoirawl thei naw kha Thlarau Thienghlim keima um leiin thuhnuoirawl thei dinga mi siemtu a nih. Insum thei nawna kha Thlarau Thienghlim keima um leia insum theina mi petu, insum theina nei thei dinga mi sie ka ta. Ei insum thei nawna le na ei lungril a hlim le, a hlim le insum thei bawk lo. A hlim naw le insum thei bawk lo. Insum theina hi chu a poimaw de aw ti nei bau nei ti hlak. Eini ruoi chu maw, thil hrim hrim khawm ei hriet suok ta pa chu, ei, an la ding khawm lo lo lo. A tuorin khawm lo tuor khawm ta hlak. Chu pa pa chu ei insir a, ngaidam ei ni a, a lo na si ta, dam tek tak ei lo. Chu khan, inngaidam ang deu le, inhrietthiem ang deu ei um a. A Pa Romau mawhmun kum a bawk khan. Pa Romau khawm mawhmun nei te kum khat a voi khat maw an ti maw. Dadupui ang a nih. Dadupui khawm hi dam thei lo a ni hi. Thla kha le nam tu da. Fur ruotui um ta ding chun chu a hung inthak deu kan. Ang char ku chu nen rem dan a insum dan a pui. A dawk tu zinga insum. A dawk tet um zinga thuhnuoirawl. Ti zawnga, ei ti zawnga um naw chu chu khawlai thuhnuoirawl. Ei ti zawnga um chu a ni em aw, ei ti dam ti a. Ei ti zawnga. Ei ṭawng khawm thei thei an ta le. Chuleiin chun unau ditak el hai. Miin chuong anga an mi deu suo a, an mi hneng de chang khawmin, ngaituo le, i ṭawngbau le, i nungchang le, i mi inrem lo iengzam, kohran lai buoina iem an um suok ta a. Inthe ta lo lo el ro, malsawmna ni nuom a ni chun, ka nuom a ni chun. Chuleiin chun, inhmu thiem nawna um ding nek chun, insum a, thuhnuoirawl inchu a, dawthei taka insum hram hram chu mi ta dinga malsawmna ei ni theina ding lampui a nih. Chuleiin mi hmusittu le mi theidatuhai thungrulna ding remchang um sien khawm, a mi theidatu le a mi hmusittuhai hei thungrulna ding chance lo um sien khawm, dawthei taka an chunga ṭhatna ei suo thei a ni phawt chun, an ta dingin malsawmna ni em em. Chuleiin mani hmasielna le Mi tinin inngaitlawm takin mani nekin midang ṭha lema ngai seng raw hai se. Hi hi thil poimaw a nih. Midang ṭha lema ngai seng raw hai se. Midang ṭha lema i ngai lei khan nang kha an hmusit che tina a ni ding a ni lo. Mi nangni chu in fel a, a ti khawm over a um mawk a. Inngaitlawm ei ti khawm inngaitlawm over ti a um naw, inngaitlawm polite ti a um naw a nih. Inngaitlawm ni si kha a um mi mi naw a nih. Eini chu, nangni chu in thaw thei a naw, eini chu ei pasia. Ei mani pe da nang ti ngai da chu. A ti ka na ni. Kha ang ei le ching thei sung kan chu, ka thlarau changtu hi an nawk li ni a ti. Company indik naw. Warranty bo. Ei thlarau chang hi chu warranty chatuon chena ding a na. Maw. Thil ei chawk, an dik hai chu warranty an mi kan an mi pek ta hai chu, chu sung chun, a se chun, ti kha, ei zuk ve a, a le ta. A thaw le mi lo siem pek naw ta. Chu chu ei chang Thlarau Thienghlim chu ni tina in repair zing ding, aw in siem thar zing an ti. Chuleiin chun vawisun hin, ei thupui malsawmna ei nina ding, tuta ni khat a inthawk a, zani zana inthawk khan ei ṭan a na. Vawisun hin thuhnuoirawl le insum theina kawng ei unau ditak el hai. Insum theina hi taksa pienpui khawm a um a. Thuhnuoirawlna hi taksa pienpui khawm a um a. Amiruokchu ei hril tak chu ama Thlarau Thienghlima insum theina. Ama Pathien Thlarau Thienghlima thuhnuoirawlna. Hi a nih. Chu chun khawlai hmuna khawm thuhnuoirawl thei a, an sum thei a. Mihriemin a pienpui thuhnuoirawlna le insum theina hi chu an mihriem hi zirin. Ei chi deu mihriem an um a, ei sum ti ta. Naupang ruol an um pha pha ni ti tawk ei thaw naw ta. Chuleiin chun vawisun hin chu thuhnuoirawl le insum theina hi Pathienin Thlarauva a chengna dinga a mi din hai la. Chu Thlarau Thienghlim in chu ka ni leiin chu thuhnuoirawl le insum theina chu Thlarau mizie a na. Chu Thlarau neituhai Thlarau mizie ei hmangna hmun pei kan midang ta ding malsawmna ei ni ti vawisun hin pei ngei ta. Insum thei a, thuhnuoirawl a, ti hai zawng kha chu Pathien lawm zawng a ni naw a. Kha hai khu khan kohran khu suksiet hlak a nih. Mi nun kha suksiet hlak a nih. Chuleiin chun lawmpui mihai thilthaw le mihai chanvo lawmpui thei mei ta. Mihai um dan lawmpui thei mei ta. Insum thei ding chin insum ei tiu a, hre chieng ei tiu a. Thuhnuoirawl thei ding chin thuhnuoi ei rawl tiu a, tuna ni ti hi. Vawisun hin kohran a la thara ei tiu a, ei lo em em a le. Chuleiin chun Saisih kohran thuhnuoirawl le insum theina kawnga mi ta dinga malsawmna ei ni le. Lalpan a thu ei chang seng a thu malsawm pek raw se. Amen. Ei mei hril tlang ding a nih.